Hor kuthuk kuthuk tangwi aswk sichawi tong? Ta sadi thuna muchungya hwnwi. Ang saimano nwng tamono chongwi tong. O kokno no wngna bwla, je sana muchungmani kok kebono sarwkya. O hor nini mwktwrwino aram khaina bagwi se, abono uansukna bagwi ya. Je borok nini wngthu wngya thu, kunu phano se wngjakya. Je thangnai bo thangpaikha, nwng tongdi hin samani yagulo bo. Tabuk nwng bwkha bisingni kokno uansugwi bo tei kunu maliya. Je borok nini bagwi uansukya, bini bagwi nwng tamo aswk nini bwkhano kosto khai tong? Salo lengmarok kom da tamo? Aswk horo thuya khai nini bokhorokno toriwi tong. Mukumbui naisidi, mokol bo lengkhana. Tabuk je kok tongmani imango wngsithung. Langma kolok khai rohordi, kwlwgwi naidi sak sagono. Mwktwrwi nini phai tongkhana. Waisa wuisu sakni bagwi bo uansugwi naidi. Tamo o hor buini bagwi uansukmang da pai thangsinai tamo? O tal pirjak hor sudu abo nini bagwi simi se. Tangwi hinmale, khwna phung hai kheno o tongmungno tongmung tongna nangano nwng. Tangwi thuya hwno, hor nangliya da tamo? Tamo amtwi khai uansuk tongma da aram nangjak nwng? Kwtal tongmungrok nangliya da tamo? Chaya hinwi saimantwtwi nwng sakno, bahai khe amtwi khe tongman hwno nwng? Sak sakno chikon hinwi ta uansukdi nwng. Je borokni bagwi nwng horo bachao, bo nono nasi nangjakya hinkhe, bini message rok phainai hinwi ta si ta uansuk sidi nwng. Tini le thusidi, aram nang siwano. Khwna phung hai khe bo kaham no wng siwano. Langma kolok khai rohordi, kwlwgwi naidi sak sagono. Mwktwrwi nini phai tongkhana. Mukumbui naisidi, mokol bo lengkhana. Tabuk je kok tongmani imango wngsithung. Langma kolok khai rohordi, kwlwgwi naidi sak sagono. Mwktwrwi nini phai tongkhana.